soir religieux. Sur le couvent qui dort, une paix d'ombre blanche plane mystiquement et, par les loins moelleux, des brouillards de duvet et des vols nébuleux égrinent en flocons leurs neigeuses avalanches. Le ciel d'hiver, empli d'un espace géant, nacre l'azur profond d'une clarté sereine. Il semble que la nuit tende sur de l'ébène, des manteaux de silence et des robes d'argent. Les peupliers penchants, pâles, leurs profils tristes, nimbés de lune, au bord des rives sans remous, avec un va-et-vient de balancement doux, font trembler leurs reflets dans les eaux d'améthyste. À l'horizon, par où les longs chemins perdus marchent vers le matin, à la lueur des chaumes, flottent, au son du vent, des formes de fantômes qui rasent les gazons de leurs pieds suspendus. Car c'est l'heure où, là-bas, les anges, en guirlande, redescendent cueillir, mélancoliquement, dans les plaines de l'air muet, le lys dormant, le lys surnaturel qui fleurit la légende. On les rêve passant sur les cimes, où lui, comme des baisers d'or, l'adieu de la lumière, ils vont par le sentier, le chant et la bruyère, et, le doigt sur la bouche, ils écoutent la nuit. Et tel est le silence éclos autour du cloître, et le mystère épars autour de l'horizon, qu'ils entendent la pure et belle floraison du pâle lys d'argent sur les montagnes croire.